פיין, אונז האלט מיר דא מלכים ב' י ח, פסוק ט'. So, חזקיהו המלך האט מען געזען א גרויסע הייליגע צדיק, איז מקנא קנאת השם, ער ווערט פטור פון אלע במות, פון אלע עבודה זרות, די גאנצע חורבן וואס זיין טאטע האט געטון, די נאכלאזיגקייט וואס איז געווען אין די בית המקדש, די גאנצע situation האט ער revamped, ער האט ער האט invested געלט אין די בית המקדש, ער האט געמאכט א גרויסע קרבן פסח מצב. באלד וועט מען רעדן אביסל מער וועגן די גרויסע קאמפיין וואס ער האט געמאכט אז די עולם זאל נאכאמאל אנהייבן געבן תרומות און מעשרות, איך וויל באלד address ן די נקודה, איך דארף נאר דברי הימים פאר דעם. Okay, so מ'קען ברענגען די גרויסע דא, פיין, אבער לאמיר גיין ווייטער. איז יעצט פאר א מינוט פשוט מאכן א סיכום, זיכער מאכן די עולם געדענקט נאך, זאגט די נביא, ויהי בשנה הרביעית למלך חזקיהו די פערדע יאר פון חזקיהו, היא השנה השביעית להושע בן אלה מלך ישראל. So די עולם געדענקט נאך פון פרק י ז וואס איז געשען מיט הושע בן אלה. אז דעמאלטס עלה שלמנאסר מלך אשור על שומרון ויצר עליה, אז דעמאלטס האט שלמנאסר besieged שומרון וילכדוה, און ער האט עס געכאפט, ער האט עס איבערגענומען מקצה שלש שנים נאך דריי יאר בשנת שש לחזקיהו, היא שנת תשע להושע מלך ישראל, נלכדה שומרון, ויגל מלך אשור את ישראל אשורה, ער האט גענומען די עשרת השבטים אין גלות קיין אשור וינחם, און ער האט זיי געטראגן בחלח ובחבור נהר גוזן והרי מדי, פארוואס על אשר לא שמעו בקול ה' אלהיהם ויעברו את בריתו את כל אשר ציוה משה עבד ה' ולא שמעו ולא עשו. So דאס איז א סיכום וואס מ'האט געזען אין פרק י ז באריכות, שטייט דא אין צוויי מינוט פשוט אז מ'זאל כאפן וואס דא געשעט, איז. ווייל דו האסט געברענגט דאס וואס איך, אה זייער גוט. איז איז אזוי. פיין. איז גיימיר יעצט באגלייטן אביסל. So, אונז האמיר געזען אז אחז, חזקיהו'ס טאטע, ער האט געהאט א מלחמה מיט פקח בן רמליהו רצין מלך ארם, און ער האט גערופן ווער איז עס געווען? סרגון מיין איך, ניין ער האט גערופן שלמ אים תגלת פלאסר אז אלס א ally, און נאכדעם תגלת פלאסר האט גענומען די עשרת השבטים אין גלות, ער האט איבערגענומען ארם, תגלת פלאסר איז דער ריזיגע ריזיגע player דא, און יעצט איז יהודה'ס turn צו באקומען די treatment פון אשור, אשור איז די נייע גרויסע empire, און אונז האמיר געזען אז פארוואס האט אחז, אונז האמיר געזען שוין אז אחז האט געהאט א ברית מיט אשור, וואס אריגינעל האט ער געמאכט מיט תגלת פלאסר, און ער האט עס מפר געווען, יא אחז האט מפר געווען די ברית וואס ער האט געהאט ווייל ער האט געמאכט א deal מיט מצרים, אונז האמיר דאך אייביג געשמועסט אז ס'דא אשור אין די north מצרים אין די south, און כלל ישראל איז די monkey אין די middle, און אמאל pledge ט ער allegiance צו אונטן אמאל אויבן, און. אויך האט זיי געמאכט די terrible mistake פון מאכן א deal מיט די מצרים, אזוי געשטאנען אין די פריערדיגע פרק, ווי איז אזוי געשטאנען? אזוי געשטאנען אדער איך דמיון סתם אזוי? כ'מיין אזוי געשטאנען. Okay, מען גייט דארפן מאכן אביסל חזרה, ס'איז געווען א לאנגע צייט וואס אונז האבן נישט געלערנט. על כל פנים גיימיר זען אזוי, בארבע עשרה שנה למלך חזקיהו, עלה סנחריב מלך אשור על כל ערי יהודה הבצורות ויתפשם. So סנחריב איז געגאנגען לוחם זיין קעגן יהודה, so סנחריב איז אויבן אין אשור, און ער קומט אראפ אונטן אין ארץ יהודה, יעצט דארף שטיין, ארץ ישראל באלאנגט שוין פאר אים, ארץ ישראל איז אלעס אינצווישן אשור און ארם און יהודה, דאס איז די גאנצע north פון ארץ ישראל, אלעס באלאנגט שוין at this point פאר אשור, ער האט דארט אוועקגעשטעלט די כותים, די גוים פון כותה, ספרוויים, די אלע פלעצער. יעצט קומט ער אראפ צו, יעצט מ'דארף פארשטיין, אשור איז די גרעסטע מלוכה אין זיין צייט, ער איז א ריזיגע ריזיגע קעניג, א tremendous empire, יעדע מדינה וואס ער נעמט איבער, למשל ארם, למשל עשרת השבטים, whatever איז, האט ער מענטשן אין פון יענע פלעצער אין זיינע armies, און האט א ריזיגע ריזיגע army, און ער האט איבערגענומען אלע די גרויסע ערי בצורות אין יהודה. וישלח חזקיהו מלך יהודה אל מלך אשור לכיש לאמר. So, סנחריב זיצט יעצט אין לכיש, לכיש איז א שטאט אין ארץ יהודה, איז סנחריב זיצט אין לכיש, און ער האט דארט, דארט איז זיין headquarters, so זיין headquarters איז אין א שטאט פון יהודה, יא? און by the way ס'איז דא א picture דערפון, ס'איז דא א picture וואס סנחריב האט פארשטייט זיך געמאכט. ווי ער זיצט אין לכיש, ער זיצט ביי די דאס פון לכיש, דא א picture דערפון, און מען קען עס טרעפן, איך גיי עס אפשר לייגן אויף די group, אבער ס'איז דא א picture ווי ער זיצט דארט און מען קומט אים, מענטשן ברענגען tribute צו אים, איך ווייס נישט וואס ס'איז, אבער ס'איז דא אזא picture ווי סנחריב זיצט ביי די שער פון לכיש, און חזקיהו שיקט אים א שליחות לאמור חטאתי. כ'האב געמאכט א mistake. וואס איז די mistake? קוק צוריק צו פסוק ז', שטייט אז חזקיהו איז א גרויסער בעל בטחון, והיה השם עמו בכל אשר יצא ישכיל, וימרוד במלך אשור ולא עבדו. so חזקיהו האט מורד געווען במלך אשור. וואס מיינט דאס? זיין טאטע האט געצאלט taxes פאר אשור, זיין טאטע האט געצאלט whatever ס'איז אז ער איז געווען א vassal state א שטיקל פון אשור, און חזקיהו האט מורד געווען. און יעצט אשור איז געקומען, דו ביסט מורד, אשור איז געקומען fight ן, און ער האט איבערגענומען שטאט נאך שטאט, ער האט איבערגענומען אלע די שטעט, מורא'דיג sophisticated technology וואס ער האט געהאט, געוויסע siege engines און פארשידענע אנדערע זאכן וואס סנחריב boast וועגן וויאזוי ער האט איבערגענומען אלע שטעט אין ארץ יהודה, אבער ער האט איבערגענומען זייער אסאך שטעט, און. און חזקיהו זעט אז ס'איז צרות, וישלח חזקיהו מלך יהודה מלך אשור לכיש לאמר חטאתי, שוב מעלי, גיי זיי געבענטשט, גיי לאמיך, גיי צוריק, און את כל כל אשר תתן עלי אשא, any זאך וואס דו פאדערסט פון מיך, על איך, על איך, וועל איך דיך געבן. וישם מלך אשור לחזקיהו מלך יהודה שלוש מאות ככר כסף ושלושים ככר זהב. so 300 ככר כסף און 30 ככר זהב, דאס איז די פרייז, דו געסט מיר די פרייז גיי איך צוריק אהיים. ויתן חזקיהו את כל הכסף הנמצא בית השם ובאוצרות בית המלך האט אויסגעליידיגט אלע אלע אוצרות, דאס איז די אוצרות וואס ער אנהייב ווען ער האט מחזק געווען די בדק הבית און ער האט איבערגעבויט די בית המקדש האט ער אריינגעברענגט אין די בית המקדש גאלד מיט זילבער מיט געלט א tremendous amount פון געלט איז אריינגעקומען דורך חזקיהו'ס קאמפיין, חזקיהו איז דאך דאס איז די פערצנטע יאר right? so די ערשטע יאר פון זיין מלוכה ווען ער האט איבערגעבויט די בית המקדש האט ער געמאכט א גרויסע קאמפיין און דעמאלטס האט די גאנצע עולם זיך ווארעם אנגערופן און פון דעמאלטס ביז יעצט האט ער אנגעזאמלט א tremendous amount פון געלט, כלל ישראל איז געווארן ווארעם פאר די מוסדות, כלל ישראל, אונז זעהן מיר אין די פסוקים דארט אין דברי הימים האבן מיר געלערנט לעצטע מאל. כלל ישראל געווארן מורא'דיג אנגעווארעמט דורך חזקיהו, so ס'קומען געלט, ס'קומען קרבנות, ס'קומען עסן, יא תבואה, דארפסט פארשטיין ווען ס'קומט תבואה מיט וויין מיט די אלע זאכן אין די בית המקדש און הקדש פארקויפט עס, איז זיי ווערן זייער זייער רייך, איז חזקיהו דאס אלעס אויסגעליידיגט ווייל ער האט געדארפט אפצאלן די שטייער צו סנחריב. בעת ההיא קיצץ חזקיהו את דלתות היכל השם, ער האט אפגעשניטן די טירן ווייל די טירן האבן געהאט גאלד, ואת האומנות אשר ציפה חזקיהו מלך יהודה ויתנם למלך אשור. so דאס איז די, דאס איז ארום די טיר, basically ס'איז די די טירן מיט די שוועל וואס איז געווען פון זיל פון גאלד, דאס אויכעט האט מען געדארפט אראפנעמען די גאלד און מ'האט עס געדארפט שיקן צום מלך אשור. so מ'דארף דא פארשטיין וואס דא גייט פאר. די threat פון מלך אשור at this point איז כליה אויף כלל ישראל. ווייל 85 percent פון כלל ישראל exist שוין נישט at this point. meaning צען יאר צוריק איז כלל ישראל געווען 85 percent גרעסער ווי ס'איז היינט. יא? ס'איז א מעשה פון צען יאר. שלמנעשר, סרגון, און סנחריב. so אין א matter פון צען יאר איז כלל ישראל שוין 85 percent קלענער. און יעצט, ארץ יהודה האט ער דאך שוין איבערגענומען. meaning, ער האט איבערגענומען אלע ערי בצורות ביהודה. אויב סנחריב גייט מצליח זיין אונטערצוברענגן ארץ יהודה, איז כלל ישראל דערנאך. ווייל ס'איז נישט פשט אז ער גייט איבערלאזן, ווייל וואס ער גייט טון איז, ער גייט נעמען די גאנצע population, ער גייט זיי ארויסרוקן, ער גייט plant ן איינעם אנדערש דארט, און ס'איז אויס די גאנצע ברית וואס די אייבערשטער האט, מען קען אנהייבן נאכאמאל, די אייבערשטער קען בוחר זיין א צווייטע פאלק, ס'איז אויסגעמעקט כלל ישראל. דאס איז די, דאס איז די, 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 די פראבלעם דא. so יעצט חזקיהו, ס'זעהט אויס חזקיהו האט עס געראטעוועט. יעצט חזל גראדע האבן שטארקע טענות אויף חזקיהו פארן אפשניידן די דלתות ההיכל. אין די משנה אין פסחים איז א ברייתא, און און א ברייתא וואס די וואס היינט איז געדרוקט אין די משניות, נישט היינט שוין אפאר הונדערט יאר, אבער איז ארגינעל נישט קיין משנה, און שטייט על ששת א ברייתא אז ששה דאס מיינט התוספתא, על ששה דברים, זעקס זאכן האט חזקיהו המלך געטון, ששה הודו לו חכמים וששה לא הודו לו, שלושה הודו לו שלושה לא הודו לו, די דריי וואס האבן מודה געווען איז געווען די נחש הנחושת, ס'איז געווען עפעס א ספר הרפואות וואס ער האט גונז געווען, און די דריטע זאך, פשוט איך געדענק נישט, דאס נישט expect אז איך געדענק אלע דריי, און די דריי זאכן וואס לא הודו לו איז קיצוץ דלתות היכל, און צוויי פון די דריי מוז איך דאך געדענקן, יא? דאס איז די הסכם. און עיבור ניסן בניסן. לא הודו לו. די דריטע דארף מען דאך נישט געדענקן. איז עיבור ניסן בניסן. ער האט מעבר געווען, איז געווען צוויי ניסן אנשטאט צוויי אדר'ס. איז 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 רשי זאגט, וואס איז די טענה אויף חזקיהו פון אפשניידן די טירן פון די בית המקדש? ווייל ער וואלט געדארפט פארשטיין אז די אייבערשטער האט געמאכט א ברית מיט דוד המלך אז אז ער גייט אים נישט אפלאזן. איז אויב אזוי איז האסט נישט וואס מורא, וואס האסטו מורא צו האבן? ס'איז בעצם אזוי. שפעטער שטייט א גאנצע נבואה ווי די אייבערשטער זאגט פאר חזקיהו אז אלס גייט זיין גוט, און רשי זאגט אז חזקיהו וואלט געדארפט האבן בטחון אויף יענע נבואה וואס שטייט שפעטער, פרעגט דער רשש אויפן פלאץ, איז דא משמע אז עס איז נאכנישט געווען די נבואה, meaning דא איז משמע יעצט אז ער האט געטון די נארמאלע גראדע השתדלות, איז אויב אזוי וואס א נבואה וואס גייט שטיין שפעטער, איז חתם סופר דארט אין גמרא זאגט צוויי שיינע תירוצים, ערשטנס זאגט ער אזוי, די אייבערשטער מאכט א ברית מיט דוד המלך, יעצט יעקב אבינו למשל ווען די אייבערשטער געבט א שבועה פאר יעקב אבינו אז ער גייט אים protect ן, שטייט קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, זאגט דער חתם סופר אז יעקב אבינו האט געהאט א רעכט צו טראכטן אז מעשיו גרמו לו, אבער ביי חזקיהו, די אייבערשטער מאכט א ברית מיט דוד המלך, נישט געמאכט א ברית מיט חזקיהו, ער האט געמאכט א ברית מיט דוד המלך אז ער גייט נישט איבערלאזן, ער גייט נישט מפקיר זיין בית דוד, איז אויב אזוי, ס'האט נישט מיט דיך, מיט דיינע מצוות, מיט דיינע עבירות, ס'איז געווען גרויסע רשעים, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, די ברית איז מיט דוד המלך און די אייבערשטער'ס ברית מיט דוד המלך, קען מיינע מעשים נישט גורם זיין גוטס אדער שלעכטס, און ממילא, ס'איז נישט ער וואלט געדארפט האבן בטחון אויף די נבואה שפעטער, ער וואלט געדארפט האבן בטחון אויף די נבואה פריער, אז, און ער וואלט נישט געדארפט אפשניידן די דלתות היכל, meaning דו ווילסט אים געבן tribute, געב אים tribute אפשר, אבער to the extent פון קיצוץ דלתות היכל, איז אפשר דאס נישט, א אנדערע שיינע תירוץ, א gorgeous תירוץ איז אין חתם סופר, ער זאגט אזוי, איינע פון די זאכן וואס חזקיהו המלך געטוהן איז אז ער האט גונז געווען די ספר הרפואות, ס'איז געווען ספר רפואות, און און ער האט געזעהן אז די עולם האט נישט קיין בטחון, און דארט איז געשטאנען basically אלע רפואות, און און חזקיהו האט געזעהן אז די עולם האט שוין נישט כאילו מען דאווענט נישט צום אייבערשטן, האט ער דאס באהאלטן. זאגט דער חתם סופר ממה נפשך, די די און יענץ יא הודו לחכמים, זאגט אים ממה נפשך, דו האלטסט אז השתדלות, צופיל השתדלות איז א חסרון אין בטחון, איז אויב אזוי איז מיניה וביה איז אויב דו גייסט גונז זיין ספר רפואות איז קענסטו נישט קוצץ זיין דלתות היכל, די ביידע זאכן קענסטו נישט טון. beautiful חתם סופר. Anyway. על כל פנים, אין די grand scheme of things וואלט איינער שטעלט זיך דא אפ איז ער האט אים appeased און ער איז אהיים געגאנגען. יעצט דאס איז פון די וויכטיגסטע פירושים וואס איז דא אויף תנך וואס איך האב געטראפן ממש א מציאה ס'הייסט Ancient Near Eastern Texts so דאס איז בעצם דאס איז archaeological זאכן פון די גאנצע Near East, בבל, אשור, פון אלע זייערע מלכים, ס'איז זייער אינטערעסאנט. נעקסטע מאל גייט מען זיך באמת דארפן נעמען צו די אפאר זאכן דא פון סנחריב'ס version פון די מעשה, אבער איין זאך וואס איז נוגע צו וואס מ'האט יעצט געזען, איז סנחריב describe ט דא זיינע מלחמות קעגן חזקיהו, As to Hezekiah, פארשטייט זיך ער רעדט נישט קיין ענגליש, יא, דאס איז אין Assyrian, אבער אזוי, As to Hezekiah the Jew, וואס מיינט די Jew by the way? פון ארץ יהודה, יא? א איד, יהודי, יהודי מיינט פון, As Hezekiah the Jew, he did not submit to my yoke, I laid siege to 46 of his strong cities, walled forts, and to the countless small villages in their vicinity, and conquered them by means of well-stamped earth ramps and battering rams, brought us near to the walls, combined with attacks by foot soldiers, using mines, breaches, as well as sapper work. I drove out of them 200,000 people. יא, 200, 150 people. א tremendous amount פון מענטשן וואס סנחריב האט גענומען, according פארשטייט זיך צו זיין אייגענע report, וואס מען גייט מירצעשעם מאריך זיין נעקסטע מאל, איך גלייב נישט יעצט האבן צייט, ווי וויפיל grains of salt, buckets פון salt מען דארף נעמען די אלע reports, אבער על כל פנים ער זאגט אז פון די אלע שטעט וואס שטייט דארט אז ער האט תופס געווען די שטעט, יעצט מען דארף פארשטיין ווען סנחריב נעמט איבער א שטאט ער איז נישט קיין מורא'דיגע charitable מענטש, ווען ער נעמט איבער א שטאט איז דא א slaughter, ס'איז דא מען נעמט מענטשן אזוי ווי די שיטה הקדושה דארט איז אז מען נעמט מענטשן אין גלות, און מען ברענגט אנדערע מענטשן, מען פארקויפט מענטשן צו slavery, די פרויען, יעדער איינער ווייסט וואס געשעט אין אזא מצב. Young, old, male, female, horses, mules, donkeys, camels, big and small cattle, beyond counting, and consider them booty. יא, meaning ער האט זיי גענומען. דאס איז עשרת השבטים? ניין ניין ניין, דאס איז קעגן, דו ביסט געקומען שפעט. דאס איז, ס'שטייט אין פסוק, ס'שטייט אין פסוק י ג, בארבע עשרה שנה למלך חזקיהו עלה סנחריב מלך אשור על כל ערי יהודה הבצורות ויתפשם, ער האט איבערגענומען אלע ערי הבצורות. ער האט גענומען די גאנצע שטעט, וואס? ער האט גענומען לכיש, יא? ווי איז זיין קעמפ? זיין קעמפ איז אין לכיש. לכיש איז געווען א אידישע שטאט פון א מינוט צוריק. ווי זענען אלע inhabitants פון לכיש? אה, ווי? זיי זענען נישט דארט געבליבן? ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יא. יעצט אזוי, יעצט גיי איך skip ן איין חלק וואס וואס מ'גייט דארפן זעהן נעקסטע מאל. אבער ער זאגט אזוי, נאכדעם ווען ער רעדט ווי ער גייט צוריק קיין קיין דאס, זאגט ער אזוי, I still increase the tribute in the עפעס presents due to me as overlord which I imposed upon him beyond the former tribute to be delivered annually. Hezekiah himself, whom the terror-inspiring splendor of my lordship had overwhelmed, יא, here's the boasting, יא, meaning איך בין אזוי מורא'דיג און ריזיג און געוואלדיג און ער האט געכאפט אזא קדחות פון מיך, which is true, אבער, וואס מ'גייט באלד זעהן, אבער חזקיהו איז געווען אזוי terrified פון מיך, אז איך האב אים געקענט הייקן די original meaning אזוי. בעצם חזקיהו האט געדארפט צאלן פאר סנחריב original שטייער, און ער האט עס געמאכט גרעסער מיט וויפיל, און Jerusalem his royal residence in order to sent me to Nineveh to my lordly city together with 30 talents of gold, 800 talents of silver, precious stones, and large cuts of red stone, couches, ivory, elephant hides, ebony wood, boxwood, all kinds of valuable treasures, his daughters, concubines, male, female musicians, in order to deliver tribute to the slave, send a personal messenger. Okay? So, זיבן פסוקים זאגט דא סנחריב אז חזקיהו האט אים געשיקט א tremendous tremendous מתנה basically. יעצט די אינטערסאנטע number וואס איז זייער זייער אינטערסאנט איז די 30 talents of gold, ווייל די די number די number שטייט קלאר שלושים ככר זהב, so די number איז די זעלבע, יעצט א חילוק דא שטייט 300 ככר כסף און דארט שטייט 800 ככר כסף, אבער דאס קען מען מסביר זיין אין אז ס'איז געווען meaning נישט אלס זילבער אדער whatever די די סיפות ההיכל למשל וואס שטייט נישט וואס ס'איז געווען, די אלס היכל זענען לכאורה געווען פון גאלד, אבער די אומנות אפשר איז געווען זילבער, whatever ס'איז, עס קען זיין ס'איז טאקע meaning נישט אפגעפרעגט, ווייל זעסט דאך אז ס'איז consistent די 30 מיט די דאס. על כל פנים, חזקיהו האט געשיקט א tremendous שטייער basically צו סנחריב, און סנחריב boast וועגן דעם, סנחריב איז זייער proud פון דעם. יעצט, ס'ליגט דא א מורא'דיגע אמירה, און עס וועט מען נאך זעהן שפעטער. איין זאך האב איך געוואלט ווייזן דא, געב מיך דיין דיין זאך וואס דו האסט דא. so, יעדע, ברוך השם אונז האבן, אונז האבן אונזער local משוגעת, וואס האט א שוואכקייט פאר פאר געוואלדיגע artifacts, און דאס איז א מורא'דיגע זאך, איר קענט עס דזשאמפ, איז איז אזוי, דאס דאס באלאנגט פאר אונזער מושי, און דאס איז א jug, דאס איז די handle פון א גרויסע jug, יא, קענסט דיך פארשטעלן דאס איז א גרויסע jug, וואס דאס איז א הענטל פון דעם, די אנדערע זייט איז דא נאך א הענטל, און דא לאמיר זאגן איז אנגעפילט מיט תבואה, okay? יעצט, דא איז דא א זיגל מיט א מיט א נשר אויף דעם, און ס'שטייט, ס'שטייט אזוי, שטייט למלך, אויבן שטייט למלך, און אונטן שטייט ממשט. מ מ ש ת. okay, דאס איז די, קענסט עס זען, דאס איז די, דאס איז די דאס. יעצט, וואס מיינט למלך ממשט? די ערשטע מאל די archaeologists האבן דאס discovered איז געווען אין די eighteen fifties מיין איך, און זיי האבן discovered, דאס איז פון די צייטן פון חזקיהו, ס'איז carbon dated צו צייטן פון חזקיהו, און זיי האבן, so זיי האבן אזוי, למלך חברון, למלך סוכו, למלך לכיש אפשר, און למלך ממשט, מ מ ש ת. יעצט, ערשטנס אין די צייטן איז שוין נישט געווען קיין מלך חברון, מלך חברון וואס מ'רעדט פון, מלך חברון אחד, מלך whatever אחד אין ספר יהושע, היינט איז שוין נישט דא קיין מלך חברון, מלך חברון היינט איז חזקיהו, מלך סוכו, סוכו איז א שטאט אין יהודה איז אויך חזקיהו, און מלך לכיש איז אויך חזקיהו, ס'איז אלץ חזקיהו, כ'מיין ס'איז דאך ס'איז so ווער דער למלך סוכו דאס איז איין שאלה, אבער למען השם וואס מיינט ממשט, מ מ ש ת? so ס'איז ממש א mystery עד היום הזה קען מען אפילו זאגן. so משה האט מיך געוויזן און איך האב געטון אביסל homework, וואס איז דאס האב איך געטראפן איינער געשריבן א paper וועגן דעם, און ס'איז מורא'דיג משכנע, און ער זאגט, ערשטנס, פשוט ער טוט אסאך אזוי ווי כדרכו פון די אלע papers, ער דארף ערשט דיך convince ן אז ס'קען נישט זיין anything else, איז ערשט טוט ער אדורך פשוט vocabulary פאר לשון קודש אז ס'נישט דא קיין ווערטער וואס הייבן זיך אן מיט צוויי פון די זעלבע אות, meaning ס'נישט דא קיין שורש, יעדער ווייסט אז אין לשון קודש איז דאך דא שרשים פון דריי ווערטער, דריי אותיות, נישט דא קיין שורש וואס האט די ערשטע צוויי איבערגעחזרט, אפילו שטעט איז נישט דא, ס'איז נאר דא גוי'אישע שטעט נישט אידישע שטעט, א גאנצע זאך, anyway, א גאנצע מערכה. זיין אויפטו דארט איז אז ממשט דארף מען ליינען מסעית, די ווארט איז מסעית, מסעית מיינט. מסעות כיד המלך, מסעות, מסעות קען מיינט שטייער, מסעות מיינט בעצם א שטייער, און ס'איז למלך ממסעות, דהיינו מן מסעות, פון די מסעות, יעצט די אלף פון מסעות איז זייער standard זאל אראפפאלן specially אין די צייטן ווען מ'שרייבט אין כתב חסר, איז די אלף איז זייער גרינג זאל אראפפאלן, so די אלף איז נישט קיין שאלה, און ער האט discovered ערשטנס איינס וואס שטייט קלאר מ נ מ ש ת, און ער האט discovered איינס וואס שטייט מ מ ש א ת, so ביידע חלקים פון די מין מסעות האט ער, so וואס איז לכאורה מורא'דיג מורא'דיג שטארק דאס, על כל פנים וואס איז די ווארט? נישט מס, מסעות, מסעות קען מיינען א וואס מען נעמט פון די עולם, וואס מען יא, למשל מסה, יא? את אשר תתן עלי אשא. so וואס ער טענה'ט איז אז חזקיהו, אין דברי הימים שטייט אז חזקיהו האט געמאכט א גרויס קאמפיין, און ער האט געברענגט זאכן, ער האט געבעטן די עולם זאל אנהייבן שיקן צו די קיין, זאל געבן, זאל זיך מחזק זיין געבן תרומות און מעשרות און מתנות כהונה און ביכורים, אלע מיני מתנות כהונה און אלע זאכן וואס מען האט געהאט געגעבן פאר די בית המקדש, פאר הקדש, דאס האבן מענטשן געסטאפט געבן די גאנצע תקופה פון אחז, און אפשר אפילו פארדעם, און חזקיהו האט אויפגעטון אסאך דאס צוריק צו ברענגען, און מען האט געשיקט די מסעות המלך, מען האט געשיקט די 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 דאס האט מען געשיקט למלך פון חברון, למלך פון סוכו, למלך פון לכיש, למלך פון אלע שטעט, האט מען געשיקט צו די קעניג, דאס איז געווען די קעניג'ס private fundraiser כאילו וואס ער האט געשיקט, און די זיגל איז געווען, so יעדע שטאט אין יהודה האט געהאט זייער זיגל, און זיי האבן געשיקט פאר די קעניג, דאס איז פון די שטאט, דאס איז פון יענע שטאט, און נאכדעם I guess. פון undisclosed פון I guess שטעט וואס זענען נישט חשוב געווען איז געווען למלך ממסעות דאס איז די קעניג פון די מסעות המלך און איך מיין ס'איז זייער וואס? ווייל די אנדערע איז א נאמען פון א שטאט דו דארפסט נישט meaning חברון איז גוט אבער whatever ס'איז ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנט ס'איז מורא'דיג שיין און על כל פנים ס'געבט אונז אן idea ווי אזוי חזקיהו האט אזויפיל געלט צו געבן און ס'איז beautiful צו קענען האלטן א זאך וואס מענטשן האבן געהאנדלט מיט חזקיהו המלך האבן so ס'קען זיין, so די שאלה איז אזוי, קען זיין דאס איז א מסעות פאר די בית המקדש, קען זיין ס'איז א מסעות טאקע פאר די fundraiser פאר סנחריב, כ'בין נישט זיכער, כ'ווייס נישט, כ'בין נישט דארט געווען, אבער די שאלה איז וואס איז מער, וואס איז אפשר מער likely, כ'ווייס נישט. על כל פנים, יעצט בשלב הזה, וואס האסטו געזאגט מושי? ניין, כ'האב געזאגט אז די חותם פון ווי וואס מ'האט געטראפן מיט די נאמען מלך חזקיהו האט די זעלבע האט די זעלבע. אה, so משה מעורר אז ס'דא א חותם, א בולה, יא, עס איז מיינט א, נישט די actual stamp, ס'מיינט די די זיגל, יא, די חלק וואס מ'האט געזיגלט אין wax, יא, אזוי ווי דאס איז, וואס מ'האט געטראפן היינט שטייט למלך חזקיהו, און דאס האט די זעלבע אדלער, so דאס I guess איז זיין insignia, און דאס איז די איינע, דאס איז איינע פון די וועגן ווי זיי ווייסן אז פון חזקיהו המלך. okay, so. וואס? פיין. איז איז וואסערע פייגל איז עס? ס'איז נישט קיין פייגל, ס'איז א דיסק, א sun, א whatever. אה יא, ס'זעט מיך אויס ווי א פייגל. okay. okay, so, וויפיל אזייגער איז יעצט? okay, so אונז גיימיר דארפן לכאורה זיך דא אפשטעלן, ווייל פון דא און ווייטער וועלן מיר זען אז סנחריב האט אנגענומען די גאנצע גאנצע מתנה, און אנשטאט זיך ארומדרייען און צוריק גיין קיין אשור האט ער געזאגט איך האב שוין די געלט, איך האב דאך יעצט באקומען געלט, פארוואס דארף מען צוריק גיין קיין אשור, מען קען דאך האבן ביידע. און דאס איז סנחריב גייט יעצט קיין ירושלים מיט זיין army, meaning סנחריב אליין איז אין לכיש, אבער ער שיקט זיין army קיין ירושלים, און ס'קומט איך ווייס מסתם צען פופצן צוואנציג פסוקים פון די most beautiful dialogue אין תנך, trash talk פון די גרעסטע מדריגה, און psychological warfare בעיקר, ס'איז ממש psychological warfare, psychological warfare one o one, פון סנחריב אויף די אידן אין ירושלים, beautiful beautiful פסוקים. I wish אונז וואלטן עס יעצט געקענט לערנען אבער אונז גיימיר זיך דארפן דא אפשטעלן און שוין.